Робот ӕрӕмбырд кӕнын, сӕрмагонд программӕйы руаджы хӕслӕвӕрдтӕ баххӕст кӕнын ахӕм домӕнтӕ ис Кванториумы ерысты. Архайынц дзы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты математикӕ ӕмӕ компьютерон зонындзинӕдты факультеты студенттӕ сӕрдыгон практикон ахуырты фӕлгӕты. Ӕдӕппӕтӕй мадзал архайы 80 студенты, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты математикӕ ӕмӕ компьютерон зонындзинӕдты хайады студенттӕ сарӕзтой роботтӕ. Сӕрмагонд программӕйы фӕрцы сын равдисдзысты сӕ гӕнӕнтӕ, хъуамӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ баххӕст кӕной хӕслӕвӕрдтӕ. Суть этого задания в том, Ацы хӕслӕвӕрды сӕйраг хъуыды у, цӕмӕй робот ӕнӕкъуылымпыйӕ цъӕх чырӕгӕй сырх чырӕгы онг ацӕуа, йӕ размӕ цы къуылымпыдзинӕдтӕ ӕвзӕра, уыдоны сӕрты хъуамӕ ахиза. Уымӕн ӕнӕххуыс сты датчиктӕ кӕй хонынц, уыдон, фӕлӕ нын робот йӕхи къулыл сцавта. Хуыздӕр суӕвыныл архайынц 13 командӕйы, алкӕцыйы дӕр дзы дыууӕ адӕймаджы. Ерысты сӕйраг домӕн сбӕлвырд кӕны робот лабиринты цал къуылымпыдзинады сӕрты ахиздзӕн ӕмӕ йӕ уымӕн цас рӕстӕг бахъӕудзӕн, уый. Мадзаларазджытӕ бар радтой ерыстӕ райдайынӕн. Уӕдӕ роботты дӕр бацӕттӕ кодтой. На старт! Внимание, марш! Два, Студенттӕ ерысты архайынц кванториумы бындурыл сӕрдыгон практикӕйы фӕлгӕты. Мадзӕлтты сӕйраг нысан ацы ахуырады сусӕгдзинӕдтӕ хуыздӕр базонын. Ам фӕсивӕд канд нырыккон кусӕнгӕрзтимӕ нӕ зонгӕ кӕнынц, фӕлӕ ма уӕлӕмхасӕн ахуырад дӕр исынц. Уый та сӕ фӕлтӕрддзинадӕн у хорз ӕххуыс. Ахӕм практикон ахуырты фӕрцы фидӕны сӕ бон уыдзӕн роботон техникӕйы секцийы райдиан къӕпхӕны зонындзинӕдтӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн ӕргом кӕнынӕн. Практикон ахуырты рӕстӕг дыууӕ къуырийы архайдзысты алыхуызон ерысты. Первое соревнование. Фыццаг ерыстӕ уыдысты хуымӕтӕг, хъуыдис арӕнты сӕрты ахизын кӕнын кеглитӕ. Дыккаг ерыс уыд зындӕр, роботы хъуыд ацӕуын хаххыл. Зӕгъын хъӕуы уый ӕмӕ дыгӕйттӕй ерыс кодтой. Ныр та архайынц зындӕр хӕслӕвӕрдты лабиринт, зӕгъгӕ. Ӕнӕзонгӕ роботы хъӕуы сӕ лабиринты сӕрты ахизын райдианӕй кӕронмӕ. Цыппӕрӕм ерыс та сӕрибар темӕ. Хъӕуы цахӕм роботыл бакусын, кӕцы цавӕрфӕнды хъуыддагыл дӕр фӕтых уыдзӕн. Технопарк Кванториумы бындурыл сӕрдыгон практикон ахуыртӕ ӕдӕппӕтӕй ацӕудзысты 83 адӕймаджы, се хсӕн фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм курсы студенттӕ. Ацы хорз хъуыддаг къухы бафтыд университет ӕмӕ Кванториумы ӕмгуыстады фӕрцы. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Байцаты Мурат, Ирыстоны хабӕрттӕ.